Kidamtang phai kunini phai Krisir Kebarni Abarim EM MLA Jogat Singh Inti Congress along Chingbedun Detpen Congress Asonga Jakong Ansose Kepangtang Ponji Aphan Pura Kidamtang phai kunini phai Inkorai Siani Sarupathar Congress Mandal Committee Sai Hemalong Kahumri Dam Kivangji MP Kilegahut Sarupathar Constituency Long Pen Setami Ke Ongdong Avot Pen Congress Arachari Asongatum Hai Nangji Pu Mathaponsi EM Barim Jogat Singh Intia Hin Pen Sarupathar Mandal Congress Committee Sai Hemalong An Humri Dam Bangso Ka Humri Dam Karbi Anglong Pen Kidanglok Dimahasau La Pen West Karbi Anglong District Along Radatum Ningkarong Pen Kichoklem Kichodam Long Jia Phansi Bangso Ka Humri Padodam Bangso Ho Jogat Singh Inti Pen Kaningje Pontu BJP Rachari Asorkara Tu Maphan Ningka Chethe Avilo Atheko Anma Karbi Anglong along Kaching Thor Nangji Laso Tengpen Avidet Non BJP along Kidoprong Atum Anta Non Chikloe John Johnny Pilote Congress Asong along Si Wang Epo Lapen Karbi Anglong Autonomous Council BJP Kichari Ke Karbi Anglong Hemprek Mate Autonomous State Sitame Ke Hang Bonta Piniarni An Pachun Thek Thedetsi MEC Tin along Unity Victory and Prosperity Rally Amaisi Bipon Rong Ruputa Ningje Pon Latung tolong le, ha? Ningkan si suselo latung. La ke council ahok ha ke council power ka chirui lo. MOU chitok det bank ke SIU cushion masawe. Ladakh si clear Ladakh men si pilo. Appointment ke pilo te ke SIU te clear lo Ladakh men si sakuri lo. Dorma ke lang lo. Bini ke ni latung bank ke SIU clear ke deta ho ko. Ha ene state government along pen chok chi deta ho ko. La ke isi pudam elo tang te ningkan isi latung teacher tum lo thanam latum bang se dorma long le pute latum dorma pitek the pure non ki dobom council ta che therak ni mi alam lage la hello ni lihi bang ki puyi la si isi pe isi la so ning ke jang je ning koi tum topik la si mo lang ding noi la dak pi ju pen la dak bang ke BJP ke up EM Barim Jogat Singh Intia lang li Congress along Nangching Bedun Detpen Pini ka nangka humria bangki Kivangjiya ni songa jakong kepangtang ponjia phan ki claim kidam ningisi kedojia phansi chethanchimong kadopondo 19 ani BJP pen ini join lo iltum suro tharawai kanong kedantang ex MLA pen EM alang lesida iltum suro thar awai kanglong pen congress ke pangtang ni ko kamatha pen se alang le join tang no 19 ani la pen jitu alang le join de pen philo dang de dum congress pote party sivelo se alang ni tabe la jitu mondol office lo homosti long mondol office sa hem long alang le sa pini lada angka umri ke banglo alang le tupen chiti thang lo asi pini lage alang le tu pen kado we son surya kam se tabe claim ba pedam ro pe na ku kado we chi pachi pen chi alang do welcome kori do Balipathar pen present terang Karbing Long Live